Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh baru. Alhamdulillah. Mana yang paling kari saronyi itu dulu masuk surga ya. Amin amin ya rabbal alamin. Yo salam tacurah kabakinan basamo kabaki mama ranggadang basa batuang. Pusik jalo kumpulan tali nembak kayu gadang di tengah koto katambek balinduang di kita basamo. Kapai mak tapek batanyo kapulang tampek babarito. Bitujo kabakenyo bundokan duang lipapeh rumanan gadang suluh bendang dalam nagari kapayong panji kasarugo kau duang-unduang ka Madinah satanawi tampek meminta ayah satanolapa tampek meminta nasi. Ia seratuhan dari jotolan ibu jebapo pemuda pemudi karajo pokok silang babangka seratu pagoro nela baransio tampak nela maluangkan wakatu melangkahkan kaki mayun katangan menyilau gelanggang neta bantang semalam kini kita ngabagurau semalam suntua menjalin hubungan silaturahmi melalui talam sarue mak saluang jodendang tradisi kita di ranah Minang neta lapuk dek panen neta lakang dek hujan yo dalam rangka bu dosen beralik gadang sunatan anak kemenakan kita mudah-mudahan cepat sembuh beraktivitas seperti sedia kala menjadi anak yang soleh nantinya amin amin ya rabbal alamin. Yo dipandang hari samalamiko kini hari elok katiko bayi mak angin tanang ombak selesai lapatui biduak kita laya kan sabak balah di bitu nyampang tak jadi kita balaya kalapuat sampan di muaro pulau mananti arok sajo nak jan basuh nembak kian doa tolong mama iriangkan meminta kita kanan satu santoso kita balaya salamai ke tanah tapi kacalak-calak mak kagantiasa kacimpuang pamenan mandi melaki na Jawa datang na dake ampiang kaganti sirinan sakapua rokok na sabatang kaganti salam perkenalan dari kami grup saluang jodendang na kamahibur mama jodun sana dek sari kita batamu jarang basuh sekali-kali kami kamari dajah sasik menyabik namun yang salah mimbo gala tak ada salahnya kita perkenalkan anggota kita satu persatu ya sebab malam itu malam kini kita ndak orang siko saja yang menonton alhamdulillah kita dihadiri de youtuber ya Bineka Pro mudah-mudahan viral serupa makson pulau kami ngan basamu malam kini ya amin amin ya rabbal alamin. Kita mulai dari tukang saluang nemambui talang sarwe kapak buruk tagadai maha musim pabilo tatabusi ya mungkin dek lahir dalam bilik agak tagage perlu amaknya bagi namo nyage saja namanya Kamarudin ya. Tolong lambaikan tangan ke penonton. Nan badendang alhamdulillah laib rami malam kini ya anta pentas nan sampi anta kita nan banyak ya walaupun tampek nan sampi ati kita palapang. Nan di sebelah tukang saluang tasabui mabasi kamba wati kaniko juo berasa dari saruaso asadap walaupun usang sekitik indak baan pokok dapat kita memakainya dialah mirip bugilamo. Mama si kamba wati dari Sarwaso tolong lambaikan tangan ke penonton. Nandi sabalah wati ayam aduan baru ke kelanggang baru baraja-raja main di halaman baru baraja-raja malompe ipagai dari padang gantiang Ica tasabik namo Ica sawa ya obat itu iya Ica daripada ngancang Ica tasabik namo babulo mangko kapan yang dek digayung galak maninyo ya Ica tolong lambaikan tangan ke penonton. Nah di samping Ica kondak asyang lai kok di bawah makson seketik viralnya ya dari guguk pariangan di solok manatapnya ayurannya orang yang bawakan. Nah di tengah paling kasadonya ya paling viral, paling terkenal, paling rancak, paling gagah, paling kame diknya kasar-sadonya. Kok diperkenalkan jadi kok indak ada sebab nan ketek lah tahu, nan kadang lah tahu, tua muda apa-apa induk-induk apa lagi tahu kasadonya. Biasanya mancan lihat di televisi 14 inci saja. Kini ikut lah batamu mungku nampaknya. Ya nak betul bo. Kan ikut yang menanti nak. Kok kami kepala kok langkuk sajanya ya. Sekali ya gadang sekali tapian baranja dah ulu
Oh, ison sawak capuak buruak orang yang bawakan. Kinilah samo jo nama jo channelnya ya, Makson Channel. Nah di sebelah Makson, oh kapuk indak tapi di sasaan dagiang dia. Barasa dari Singkara, Melisa tasabik namo, kadang indak ketik pelindak, sadang elok. Untuk udah malano semalam nangko ya itu perlu nanti suruhnya artis sanggup tak suruh cik tapi biarlah kau nak jual Bali kau ya kau tak suruh mana kadayana ke di Bali jadi orangnya nak dari Simpang Rumbio Amelia Cimel orang yang bawakan indak do salak nama ranjau sari dewa dalam rimbo buka rancak nama risau hitam manihnya nama dayo tapi siang seketik banyak hitam pada manihnya tolong Cimel. Oh DJ gitu DJ Daas yang lain DJ Sumbar Riau Jambi ya Piki Toper kapak buruk tagadai maha berasal dari tabe tagadai ke agam bukit tinggi ya tabilo kata tabusi ya Piki Toper dan Ambo sendiri sebagai jurumudi penyambung lidah penyambung kato penyampai pasang sabak kita malam kini bagoro semalam suntuk boyak baju rumudi kuak do nek kepapasan kebaki anak dendang kambo dulu babi siapnya baru sampai ke anak dendang dituju nek kebakandak lagu kambo dulu tibonya baru sampai ke anak dendang anggun orang imbaukan berasa dari Saruaso anta di malah cacek badan sarancak iku alun belaki juga lah ya marando baru bako galak aku nyiak kok lah kadi bawa anggun kagam untuk jadi menantu kau nyiak lah do kira-kira lain udah nak baca lalik pula. Yalah tinggilah bukit maksi kabik-kabik tempat yang dari gunung Taratai sekian dulu samba bos sabik sadonan tinggal untuk nampandai sabak balah di Bitung anak orang Padang marantang banang dirantang lalu diperampik lalu dipatigo kalau dirantang mak namanya panjang elok dipunta anaknya singkik sakiro sapaguno diulapi si gulambai tabaka istano tak barajo jo singgalang induk gara kita mulai singgalang jaya mengirianginyo anak orang sabu andale marantau ke Bangka Hulu menatap di kampung Cino membuka usaha rumah makan ambillah pena mak jokarate tuli lagu nek katuju seratu pantun yang teraso antakalah kamari utang dek kami mandendangkan cuman seketik pelopasan kabaki dusana nembah samo yang ndak kasadonya nampak dan tahu bak adek goro kita malam kini nanti kalau menjagokan ndak tahu kami lagi tahu ya bak adek goro kita malam kini jadi mana yang bakandak lagu kodek kotak amal gitulah terletak di mungko jadi mana yang bakandak lagu tolong tulis ngamu juga lah di atas kartu boleh tujuan kami bak alamai nak sampai dendang ke orangnya cek lain dan bakandak lagu tolong isi kotak gitu jadi ndak ada nemperai nampaknya doh malam kini ko jarak hujan bimbang santat nopan nuah belanjong-lanjong kotak ndak kami bawa pulang tetap kami tinggalkan untuk si pangkat tuan rumah dan maduan ale panolong-nolong nak kemanakan gitu dan sedang sunatan jadi kok barata niya karut sajalah dompet ado 10 alhamdulillah ado 50 rancak bana kok adonan merah patah bagadang pahalonyo ndak itu udah malin apa jadi jarak hujan bimbang masuk sajalah ialah sabalun kandak dusana kita adalah tibo di mungko pemacatan dua kami nila datang kamari kami dendangkan ia menurut adek nan biaso bajajang naik mak batang go turun kalau mengaji kita mulai dari alif baguro atau kita mulai dari singgalang si bansai duduk taman doang neng kayo tapi batinggang dek tukang ambillah saluang dek wati jo kawan-kawan sambung kita daki jo singgalang selamat bagurau samalam suntuan dituju kami dari grup dendang malam kini mengucapkan selamat kepada anak kemanakan kita rekan profesi kami Bu dosen semoga ananda kita yang sedang sunatan cepat sembuh beraktivitas seperti sedia kala menjadi anak yang soleh nantinya amin amin ya robbal alamin ya. Dan dituju selamat bergabung bersama YouTuber Bineka Pro ya pimpinan Abang Beni Anggun Bainai ya kita lagi singgalang Indo selamat berberau samalam sunta. Waduh nak lupa cek malam kini kita berkolaborasi bersama DN Live Music mudah-mudahan tak malam kini saja kita bergabung ya batali panjang andaknya dapat jelah kami sibir-sibiran acara
Kami nanti job berikutnya DM Auner. Anak raja hai tambangan lalayon hai lalayon tanah jadi lalai ya lalai alalai hari lalaru malam jual lalayoy oi lalayoy coba banu gantang balan juangan sukatan anak tigo dua lain tak pakai di minang kabawalai di banyu kini alai nanakan duangan Anak bujang jangan lasak-lasak bana, ndak mau sehat beko. Hilangnya beko. Jangan lasak-lasak bana. Jazakallah salam kami anjuane marilah jo maaf kami minta alayu ke joja kokota alam bawalai ayarila larila malam juonan kandangan Wassalamu lapan nabadarai nemalai bapa di ladang jualai kami bapa di bituangan alai tuan oi la di manyo kini alai nan kandang Wassalamu labacarai carai orang banyak lai bahati senang jualai kami diara para sayang alai tuan oi la di manyo kini alai nan kandang Adi capi akaini bali ama di capi abang yang anyo alai tuan ai pauti yang anyo ama baik garam de nyuren inyo lalai la tuan ai minta tapi kami banyanyi ama kedosan dan bahasamu alai tuan ai
lari sawah. Oi malangka nyampang ko sasene ma abakato adota doro angalai bari lama badan kabiyo oi dimanyo kini alai lari sawai kami sapantun bidu akene enema lawi ndak mungkin kata sosoangan eta paso manampi yo edi manyo kini alai lari sawai. Iya, selamat datang di sana kami ini baru sampai ke rombongan dari USA kawan-kawan termasuk tunggan lain nampaknya. Kok Pak Guru kok tungkek membawa rabang, bawa si pangka, bawa telah bek tibu. Selamat bergurau semalam sudah USA dari Senayang kawan-kawan. Oi ka pulau nema awak ka pulau Tuhan. Oi ka pulau nema manjar yang udang deda manjar yang udang dimanyo. Oi bagurau dusana awak bagurau Tuhan. Hati nerisi alai sanang deda. Oi lai sanang akaram dan dinyo. Darinya Pak Guru USA kok dah is. Darinya USA Jerombong Pak Guru kawan-kawan yang baru tiba baru sampai. Ucapan berguru samalam suntuk tetapang salam kebagi di sana sapa guron tiguluan datang malam kini dak basi bak di basi sia dak minggu jaba bate. Ia melalui talang sarwe saluang jodendang kita jalin hubungan silaturahmi antara kita sesama orang Pak Guru USA so. Seratu putra Minang Alawan kapone dawe kapabuwe oyama ambiak baca aneda ampangan singkalalai ampangan singka dimanyo ko ado salah dedawe tapabuwe nan kanduang asa de mama oi kanan bana yo ma oi kanan bana risa odendinyo Lavaringi no yama adi bakanaka yama oi di bawane yama kan tuana hari yama kan tuana hari tuana. Oi de yakin orang kampung sama labania ama bagura hawa malam kini ama malam kini jongke anbalia kalam bakawi ama oi sok damanan kanduai antaro togo oi jepalito lalai antaro togo oi jepalito elok lasabi mama oi nantakan dan sana oi sarago kito lai baso lalai sarago kito lai baso. Siang padi demang di siang saja ramiyo kasih bajawa kota jadi nedang
Samudi simpan bangkan lainnya lalai dari agapakan lai tibo jauh ada keekan lai datang dema abasamu kita di malam kok tali kadenai rantang panjang lalai usah bania imamutinya lalai usah bania imamutinya Nadia kiasa doa kanda damalin manopalai tibo Oe batu cincin sabanaran ada malin rasoka tibo di hari ambo Biar makini nanakan dua moe Bang Dadang, di situ saja kok rombongan bernada ESA di dalam, Bang. Selamat datang. asa nampak barang mana rancang panganan minta asa kali asa dapat bakato wawa lema kembali aku ayu nanasari antara adi dan ada malinoy iya siapa mencabut kabel lampu good Entah lala meninggal lampu. Kok dari USA jerombongan? Oh Pak Aji. Hah? Oh itu. Ujan indak rine pun indak. Telingo Pak Aji masuk ayejo ayurania. Ulang dari mulu, elo dari pangka, pantun sabanta ko Itu bana pasan samalam kini. Oh sapantun lahiran ya dulu baru gitu. Kasih Galang Jaya. Sebab telingo Pak Ji masuk iya kejadian. oi Pak Aji lah masuk ayah ba itu talingonya samalam kok dari tadi mason abapikian ma damalin no pamukironyo parima apa wa amalam kini Yalah, oh Pak. Oh alun bisa nampaknya lek kasih Galang Jaya eko dari agam Bukit Tinggi. Ada nama linopa 100 cupiang. Oh satu di papanjang 10 ton lagi sampaikan banalah kagunjainya sabab balari itu lalamu ndak karimbo labataruak panabangan rania lalamu ndak basuh gak balain pandangaran ba akut nyari yang kukuat dari nan lamo siana bagi pire pasan dari rombongan agam Bukit Tinggi lai tibonyo kandanopa jauh cubana samalam ko dulu tak seranyo pabia kini ba rapi jonan punyo dimanyo dimanyo Ilah pinta bulia kandak balaku laki tu buka baru kita jus singgalang induk lata bawa pulau arolamu serata litau basiang sabalun kandak dosa nak kita latibu di mungko pepacatan luar kami nedata kamari kami dindangkan tanduk kita bagro solong organ samalam kini kita irangi dulu jus singgalang jaya berangkat DJ Ajianto sudah makan Ajianto mohon maaf pelalai menyambung dari agam lain datang nana USA lainnya tibo moe de bang dada kiri jorombo sabar tadi je ko darinya
USA badulu bakudianan nampaknya ko ya. Ko dari Bang Dadal pulo ucapan begero samalam suntuk atau pang salam kabakin basamo. Siriang jo ayang Asnita nampaknya Bang. Bak ko tagak-tagak saja buat lah dua. Siana dipatui malam kini ko. Sampaikan manalah kagunjainya bitu bana pasan darinya USA nembak dulu bakudianan. Santa DJ. Ko dari angka Bukit Tinggi Jo nampaknya tiga sajalan ajian tuh dapat duku 100 dazal samui api. Ucapan begero semalam suntuk di panjang 20 ton lagi sampaikan manalah kagunjainyo. Yo jauh kami datang kamari pemanu undangan begero semalam suntuk 100 menjalin hubungan silaturahmi mencari dusana 100 pergaulan. Lanjut DJ. Oke DJ. Lah kita buka baru kita jual Singkalang Indua, lah tabak pulau Singkalang Jaya nampaknya. Ndak bunuh nampaknya di Papanjang Jo, sebab Malawi itu ndak sabar nampaknya orang akan Bukit Tinggi.